Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah lơ 18 blan 7 thŭn 2022. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo hmâo tơlơi phrâo hiam kiăng pơdŏng brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ƀing Yuan klin mĭn kơ ƀing ta, hrup anŭn ƀing rơkâo ƀing ta krăp hmư̆. Hăng ih ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hrơi rơgao hrơi, blan rơgao blan, thŭn rơgao thŭn. Abih bang tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, Yuan mĭn kơ ƀing ta ƀu hmâo hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih. Yuan mĭn kơ ƀing ta tơlơi hơdip ƀu hmâo sô̆ met wa ayŏng adơi. Laih ƀing ta, ñu lăng kơ ƀing ta mơnuih ƀu hmâo hơget ôh. Laih anŭn hrup hăng hlŏm nŏng, ñu hơr taih kơ ƀing ta ñu taih, ñu hơr ngă sat kơ ƀing ta ñu ngă sat, ñu hơr mă lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu mă. Laih ñu hơr ba nao sĭ nao pơ anih anŏk čar tuai ñu sĭ, ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh laih tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih ta dŏ lăm kai tơngan kơ ƀing ñu ta hmâo sa mta tơlơi dưi. Laih tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih anŭn ta kŏn hmâo. Laih tơlơi đaŏ ta kŏn rơngai. Laih anŭn tơlơi mă bruă lŏn tơnah kơ ƀing ta, laih anŭn ta kŏn dưi lơ̆m mơ̆n. Hrup anŭn, hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ih hmâo ƀuh, hiư̆m pă ƀing Yuan klin pơmĭn kơ ta, laih ñu ngă kơ ta. Ñu ngă kơ ƀing ta, laih ñu pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkut rơkăm. Ñu prai akŏ glô, koh kai tơngan kơ ƀing ta amăng tơlơi arăng ƀu thâo ƀuh. Samơ̆ pơ lĕ kơ ta, ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀu thâo hluh ôh kơ bruă ƀing Yuan ñu ngă kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu ngă lum ta lum mơnĭt, laih anŭn kiăng pơwar hĭ đơ đam laih čar kwar, kiăng ƀu thâo krăn ôh, laih anŭn tơlơi sat ƀai kơ ƀing ñu ngă. Hăng tŏ tui dơ̆ng, hiư̆m pă lĕ, ñu pơhaih nao pơ anih anŏk čar hơgŭm prŏng, laih ñu lĕ ñu hmâo ngă sat ôh. Ƀiădah thủ tướng kơ ƀing ñu wơ̆t Nguyễn Xuân Phúc, wơ̆t Nguyễn Phú Trọng, wơ̆t hăng Tô Lâm, ăt hiăp hăng tơlơi keh kăl, tơlơi kơđi čar, wơ̆t hăng pơmlĕ lơbih hăng tơlơi ñu ngă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, hơget ta tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Laih hluh bĕ hăng tơlơi bơngač, laih anŭn ră ruai bĕ tơlơi pơhiam kơ Ơi Adai. Laih anŭn pơruai bĕ hăng tơlơi ƀing Yuan klin ngă sat kơ ƀing ta brơi kơ arăng hmư̆. Hăng tơlơi anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng mă bruă, laih anŭn ban tơlơi kơđen kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Anăm ƀing ta dŏ pơmĭn, laih anăm ƀing ta dŏ huĭ hyưt, anăm ƀing ta dŏ blŏng pơngăt đơi kơ tơlơi kơnăm ƀơ̆ng huă, laih anŭn prăk kăk djă, laih rơteh đĭ, laih anŭn abih bang bruă. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ƀing Yuan pơmĭn kơ ƀing ta, ta ƀu thâo hrê. Ñu yua mă ha săk braih, ñu kiăng pluč hĭ lŏn čar kơ ƀing ta dơ̆ng mơ̆n. Laih ñu yua mă ha kơdŭng hra, laih anŭn ñu ba nao kơ ƀing ta pơ anăp quốc tế. Laih anŭn kiăng ñu ngă brơi, pơakŏ brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn sa hrơi tơdơi arăng či brơi tơlơi dưi, laih anŭn ñu tơmăn dŏ git gai kơ ƀing ta. Tui anŭn ƀing kơ Yuan ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Pơ lĕ kơ ta ră anai, ƀiădah ta dŏ hơdip pơ čar tač rơngiao, laih anŭn ta khŏm hrăm mă tơlơi rơđah mơ̆ng čar tač rơngiao. Anăm ôh ƀing ta dŏ pơ čar tač rơngiao, laih anŭn ta dŏ, laih anŭn hăng tơlơi kơnăm mơmŏt, laih hăng tơlơi blŏng pơngăt nanao, laih hăng tơlơi huĭ hyưt, laih anŭn huĭ djai, laih anŭn huĭ hmâo lŏn dơr. Ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kơnang sĭt kơ Ơi Adai jơlan ta rơbat, laih kơnang sĭt kơ Ơi Adai bruă kơ ta ngă, laih kơnang sĭt kơ Ơi Adai wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ta dŏ čang rơmang. Tơdah Ơi Adai ba nao dưi ba pơpă anih anŏk ta nao ñu dưi ba. Tơdah Ơi Adai pioh pơ anih anŏk anai ñu pioh. Wơ̆t hăng tơdah Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi dưi hơget ta či ngă, ta khŏm ngă abih bang. Anŭn tơlơi kiăng ta hrăm. Laih anŭn tơlơi hrăm anŭn ta kiăng ră ruai kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap, dŏ lăm tơlơi tŭ juă, dŏ lăm tơlơi blŏng pơngăt lăm kai tơngan ƀing Việt Nam. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơdah lĕ ta ƀu hmâo tơlơi pơhaih, tơdah lĕ ta ƀu hmâo tơlơi ră ruai pơthâo brơi hăng tơlơi anai tơlơi adih brơi kơ ƀing kơnuk kơna čar hơgŭm prŏng, laih anŭn thâo kơ bruă Yuan klin sat, ngă sat kơ ƀing ta, hiư̆m pă arăng thâo ơ met wa ayŏng adơi ah. Mông anai, rơbat bĕ jơlan kơ ta, laih truh pơ anih anŏk ta kiăng nao. Laih rơbat bĕ hăng tơlơi djơ̆ hơdră, laih thâo grup čông tơdruă, laih khăp tơdruă. Hrup anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, lu jơlan kơ ƀing ta rơbat, lu khua kơ ƀing ta tơbiă, laih anŭn lu tơlơi dưi ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu lĕ ñu đa pô lŏn, đa ngă khua, đa pô na wai lăng, Jing ñu čơrai bai kơ ƀing ta, đa pô anai, đa pô adih, laih anŭn lĕ hmâo tơlơi tui soh sel, samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, met wa ayŏng adơi ta khŏm sŭ kơnăl, ta thâo krăn, laih jơlan ƀai djơ̆, jơlan ƀai ƀu djơ̆. Hăng tui anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta rơbat bĕ jơlan djơ̆ kơ ta pô, brơi bĕ ta mă bruă đĭ ai ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ta nao pô anai ta ñik pô adih, ta nao pô adih ta ñik pô anai. Laih hăng tơlơi anŭn tơlơi ruă pran jua, mơ̆ng tơlơi ñik ñak, laih tơlơi amăng bah tơlơi hiăp ƀu djơ̆, hăng tui, hăng bruă ta kiăng ngă, hăng pran tơlơi răm rai kơ ƀing ta. Laih anŭn mă bruă ƀu djơ̆, jing ñu tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta lăm čar tơpơngưh, čar Thái, čar Kur, wơ̆t hăng čar Amerika. Ta khŏm rơbat bĕ jơlan djơ̆, laih hrup hăng Ơi Adai ñu hmâo laĭ brơi kơ ƀing ta. Čar lăn pơmăng kơniă, ta či ban tơlơi hơdip, tơdah ta rơbat anŭn lăn hung, ta či ban anŭn tơlơi răm rai. Samơ̆ abih bang ră anai, ƀiădah anŭn lĕ mă bruă thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Lu biă mă ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ñik, wơ̆t kơ Yuan ñu pơtrŭt kơ ƀing ta kiăng pơdjai tơdruă, wơ̆t kơ Yuan ñu pơtrŭt ƀing ta kiăng ngă tơdruă, laih anŭn kiăng ƀu hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ pơ kơ ta, ta tŭ hơdip ƀơi lŏn tơnah ră anai, tơdah ta kiăng tui pơmăng hung, sĭt nik mơ̆n tơlơi mă bruă kơ ta ƀu tŭ yua ôh. Laih anŭn tơdah ta rơbat amăng čang kơniă, laih sa hrơi tơdơi ƀing ană plơi pla, ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñu thâo krăn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hiư̆m pă ƀing ta mă bruă djơ̆ hăng ƀu djơ̆, laih hiư̆m pă ƀing ta thâo krăn, thâo hluh hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta ba kơ ană ƀôn sang. Laih anŭn anŭn, Ơi Adai ñu kiăng, wơ̆t hăng hrup anŭn ană ƀôn sang ñu kiăng. Anăm laĭ ôh ta dŏ pơ čar Mi ta laĭ khua, anăm laĭ ôh ta dŏ pơ čar Canada ta laĭ ngă prŏng, anăm laĭ ôh ta dŏ pơ čar Phần Lan ta yŏng glông, anăm laĭ ôh ta dŏ pơ čar Thái ta laĭ wai lăng čar tơpơngưh kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi pap drap đơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ăt dŏ čang Ơi Adai kiăng pha brơi hăng tơlơi tui kơ ƀing ta, pha brơi hăng tơlơi mơyun kơ ƀing ta, laih pha brơi tơlơi hơ̆k mơak hơ̆k kơdơ̆k, laih anŭn kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ih ƀuh, laih anŭn ƀing Yuan klin ñu tui sem, tui duah, ñu plư djŏp anih anŏk, laih anŭn hrup hăng yang sat ñu plư. Mông anai ih ƀuh laih, ƀing yang sat, jing ñu Satan ñu plư kơ ơi yă ta mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo Adam hăng Êwa. Laih mông anai, ăt ñu dŏ plư kơ ƀing ta, laih truh ană čô ta kơnh kê. Yua hơget lĕ, ta kiăng hơduah nao amăng hiam klă kơ Ơi Adai ñu pha brơi amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng ta thâo hơdip hăng tơlơi pơngač, laih glŏm lui tơpai hŏt, laih glŏm lui abih bang tơlơi soh kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing Yuan klin ñu dŏ mơ̆ng anai, ñu ngă hăng tui črăn ñu kiăng ngă, laih anŭn mă bruă, laih anŭn kiăng pơdjơ̆ pơsao, pơtaih pơkoh, laih pơdjai tơdruă, anŭn tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta ră anai. Abih bang tơlơi hơdip anŭn, ơ met wa ayŏng adơi, ta kiăng thâo lăng ñim kơ bruă ƀing ta ngă, laih anăm pơmĭn ôh, lĕ ta ngă čang jai hă anai, laih ta ngă khua, ta ngă tui anai, ngă tui adih, laih anŭn ta wai lăng, laih ta ngă pô pơdih, pô pơdih, laih anŭn ngă sat kiaŏ tui phung Yuan klin, laih anŭn kiăng ngă khua, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn, ƀiădah mông anai sa hrơi tơdơi, wơ̆t hăng bruă hơget ta ngă, ană plơi ñu thâo krăn. Laih tui anŭn tŏ tui tơ̆ng, laih anŭn ană plơi jing pô phŭn pơjeh, pô sai, ƀiădah anŭn pô sai pơjeh, ñu kiăng ră ruai hăng tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai, hăng tơlơi kâo ră ruai, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh, kâo kiăng ră ruai, kiăng ƀing ta thâo sŭ kơnăl, laih thâo khăp tơdruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Pơpă anih anŏk ta nao, ta kiăng dŏ čang, dŏ krĕk, dŏ hluh kơ ƀing arăng ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta djai mơ̆ng sang krư̆, djai mơ̆ng sang mơnă, djai pơ glai klô, djai pơ anih hmua hla đang, djai pơ sang, yua kơ Yuan taih čăm, yua kơ Yuan ngă tŭ juă ngă ƀôn sang. Laih tơlơi đaŏ ta kŏn hmâo tơlơi rơngai, laih anŭn pơpă anih anŏk ta nao, Ơi Adai ta ƀing Yuan ngă juă tơlin, laih anŭn tah đuaĭ kiaŏ pơkăl. Samơ̆ abih bang bruă tui anŭn mơ̆n ta ƀuh, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta dŏ ñăt kret, tơdah ta dŏ nanao amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, tơdah ta ƀu biă pơrơđah hiư̆m pă tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi pơngač. Hăng abih bang tơlơi hơdip kâo hmâo ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ta thâo ring tơdruă, brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă. Čô tơngai wen wo ta thâo čung, thâo khăp tơdruă, ƀiădah pơtŏm lŭk ta khŏm nao hrŏm hơbĭt, laih hăng tơlơi anŭn tơlơi ta hmâo mơak hăng tơlơi hơdip ta pơ anăp adih. Ơi Adai ñu khăp ƀing mơnuih wen wo, Ơi Adai ñu khăp ƀing mơnuih rin ƀun, mơnuih čô kăng, mơnuih ƀu thâo bĕ pho. Samơ̆ abih bang bruă ta khŏm thâo khăp tui boh hră kơ Ơi Adai ñu hmâo čih pioh kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng hrơi anai, truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah. Laih hrup anŭn mơ̆n tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi phrâo hiam kơ kâo kiăng pơr brơi kơ ƀing ta, wơ̆t tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pơ čar Việt Nam, hlơi kiăng pơr đĭ, ƀiădah wơ̆t hăng pơ čar Mi ñu kiăng hiăp, Laih anŭn hăng kâo, laih kiăng pơdŏng pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anŭn hơget ƀing ih kiăng, laih ƀing ih dưi liên lạc connect hăng kâo. Laih anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua. Tơdah ta kiăng hơduah tơlơi rơngai, ta khŏm thâo krăn sĭt hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Mông anai hơ̆k mơak, mông anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah, laih anŭn bơni lu.